Existen múltiples complicaciones asociadas a los ahogos en las noches, como los problemas cardiovasculares. Por ejemplo, la hipertensión arterial de difícil manejo, las arritmias cardíacas, el infarto agudo de miocardio, los accidentes cerebrovasculares, la hipertensión pulmonar. Sin embargo, también se ha asociado a la obesidad, diabetes mellitus, reflujo gastroesofágico de difícil manejo, a un aumento en la tasa de accidentes de tránsito, pérdida de las habilidades cognitivas, bajo rendimiento académico, y todo eso se traduce en una mala calidad de vida.